Pernah lihat tuh hadiah bisa motor, mobil itu. Itu mah kecil, rata-rata mobil. Kayak apaan? Ya mobil dulu ada mobil yang boleh sebutin. Boleh. Innova gitu. Innova, Fortuner bisa 3. Fortuner? Iya. Dari mancing. Iya. Ada yang tiketnya 150 juta, Bang. Tiket 10 juta. Iya. Astaga. Mancing 150 juta tiket. Iya, itu baru tiket dan pinggirannya bisa habis 300 Juta. Iya. Astagfirullahaladzim. Gue sampai nyebutin. Abang jadi dukun aja.